üks. Sporto antud head teid teile kõigile! Just nimelt siia treppide juurde, nii et me saame kõik kohad sisse võtta treppidel ja näha ülevalt alla siis tänase jooksusangareid. Ja see siip hakkas siis kepikõndja, kes mõne aeg tagasi finisheerus oli Omniva spordiklubi eestvedaja Indrek Rai, kes on ka väga tugev harrastus korvpall.